Rekam dah, Jo. Yang marawa duo ka arah ka kiri, ya. Alah, alah, tu. Termasuk tu, baik. Baik. Ha, deh. Ado marawa baliak nanti tu. Belok, babelok ujuangnyo, suo tali pamah. Pandai rumah pesisir, mah. Belok, babelok ujuang nyanyi, sungo nyanyi, pamasuak kaba, antah ka dapek, antah indak tu, nai. Bang Upik, pandai istilah jadi barang apa? Bang Upik, pandai jadi barang. Kalah ati dia, ai. Apa posisi, eh? Antah mambangan, antah kalapo jatuahnyo ka dalam padi, antah dandangan, antah curito, antah karangan tuan kini. Manurun buruang talampau lah dapek talua saimbangan, mintak ampun pun badan bakaba urang tak tampak ladiaknyo. Pandai rumah dah nampak dia nyo je. Alah, lo si Piri nak senara dia nyo. Ah, ya, rekam. Nan dilalang di Bukik Tabek diambiak anak Tanjuang Alai. Kito bilang sado nan dapek, nan tingga untuak urang nan pandai. Masih dibanakan kok jadi kito bakaba. Kok tasabuik namo dunsanak, jan basumua taperawan tuan ai. Duduk situ. Oh, kamera. Kan tahu apa jadi nanti. Orang ini ya, mungkin. Nah, oke. Kandang, Pi. Kalau di kandang, mau mengandang. Apo karajo abu